Los 5 más grandes bloques forestales en América Central están actualmente siendo sobrevolados por expertos conservacionistas para evaluar el impacto que está teniendo ahí la actividad humana, explica la funcionaria del Servicio de Pesca y Vida Silvestre en Estados Unidos, Annie Cuevas. En particular, queremos evaluar el impacto de la cría de ganado en Centroamérica. Cuando no se controla, es la principal vía de deforestación en la región. Hay importantes razones por las que los expertos estadounidenses, en coordinación con los gobiernos locales y varias ONG, insisten en proteger estas áreas salvajes, explica Cuevas. Es un lugar en donde existe una de las más ricas diversidades de especies y ecosistemas en el mundo, y está muy relacionada con la vida silvestre en Estados Unidos. Por ejemplo, muchas de las aves migratorias que vemos en nuestros patios traseros en primavera pasan el invierno en Centroamérica. Según la experta, la educación e incentivación de las comunidades locales es vital para los esfuerzos ambientalistas. Estas áreas boscosas proporcionan servicios críticos para las comunidades locales en América Central. Son fuente de agua y alimentos y su conservación, de hecho, protege los medios de vida sostenibles. Cuevas advierte, sin embargo, que las iniciativas verdes también traen consigo algunos desafíos. Hay problemas de seguridad para nuestros compañeros en el terreno. Hay profundos problemas en las sociedades centroamericanas como el tráfico de drogas y crimen organizado, y tomamos medidas estrictas y tenemos protocolos para garantizar la seguridad de nuestros socios locales dentro de lo posible. Verónica Valderas Iglesias, Voz de América, Washington.